Вот бараки. Начинаются крымские. Вот здесь вот много крымских жило, почти 90%. Этот район в Ташкенте до сих пор знают как инструментальный. Раньше здесь находился Ташкентский инструментальный завод, где в годы ссылки работало очень много депортированных крымских татар. Здесь же они компактно проживали. İnstrumentalnıy zavodda çalıştıq, yaşlığımızda kerpiç kestik, zavodda anamız çalıştı. Эюп Аединов родился в Крыму, в Карасу-Базаре, откуда был выслан в 1944 году. Bizler tüştik Mırzaçölge. O vaqıtta Mırzaçöl nazıvalsa Golodnıy stepi, Орошение Голодной stepi. Ana anda biz, kolhoz Aqaltın edi, anda yaşadıq. Andan evler alay buzuldı-muzuldı, cenk vaqıtı. Babam kuznets bolıp çalışa edi. Qartbabam öldi, qartanam öldi, 50 yaşlarında. Babam 30 yaşında öldi anda. Qardaşım 44-nci yılı öldi. Andan qaçıp kele edik biz mında, tilene edik. Bir kesek ötmekler mına özbeklerge qaysı evine kirmeseñ, bir danesi bir kusok ötmek şey alay bere ediler. Balıqçıyım, balıqçıyım. Aqanda suvlar meykanımdır. Помнит выселение из Крыма и 89-летняя Алисе Сейтмамутова. Ее семья также попала в Мирзачуль. О тех голодных годах Алисе Ханум не может вспоминать без слез. Magazine varam, ötmek alam. Epimizni adımıza yarımşar kilodan ötmek çuvala qoyıp bereler. Balayım, bir amallap, süyreklep alıp kelem. Anam ala, bölüp-bölüp, po razmeru, po vozrastu. Anam özü doğrap bergen soñ, kesken yerinden abletip, ifaqlarını alıp yalay. Bir avuç mısırboğday tapsaq, kürpe yapıp, bir qazan suv içine qoyıp, qaynatıp, ana o suvı, onıñ içine ot. Men ale daa ne ukrop, ne petruşka, ne bir şey aşamayım. Toy, toyğanıq ota. Aqşam olsa, qaranqlaşqan soñ şakallarnıñ sesinden qapıdan çıqmaya qorqa büyük de, kiçik de. Pencerelere keleler. Soñ başladılar ateş yaqmaya, qamış yaqalar. Ateş körse şakallar qaça eken. Mına bu instrumentalnıy abrazivnıy qırımtatarlarnıñ yaçeykasıdı. Mına bu eki zavod sploşnoy qırımtatarı edi. Demirler arasına aqaylar yapacaq press degen şeyde aqaylar çalışmaq kerek. Bizler çalışadıq, yaş qızlar. Şu demirler arasına östi bizim qızlığımız, balalığımız. Balalıq degen şeyi bilmedik biz. Bala olıp top oynamadıq. Çelek oynamadıq, bir şey oynamadıq, qoqla oynamadıq. Несмотря на тяжелые времена вдалеке от родины, крымские татары жили дружно. Kino olsun, tantsler olsun, başqa olsun, toylar olsun, er vaqıt er kes tatarca özüniñ nemesini yapadı. Tatarlar toy yapsa, er kes zevqlanadı. Çünki o vaqıt bugün saat altıda başlaycañ, onda toqtaycañ degen şey yoq edi. Altıda toy başlansa, saba altıyaca toy kitedi. Alise hanım много раз бывала в Крыму и ездила в родное село Саватка. Ее дом не сохранился. Bizim evimiz olğan yere bardıq, çeşmeniñ nerede olğanını bile edim. Çeşme olğan yeri sementlegenler. A bu yerde çeşme bar edi, dedim. Ne içün sementlegen ekenler bunı, dedim. Suv qıtlıq edi Qırımda. Postoyanno o çeşme başına sıranan vedreler turadı uçerette. Cör-cör-cör-cör avle aqadı. Menim anam yecenen suv taşıp, savutlarını suv toldıradı. Ah, ateşim bar, külüm yoq, amanım ah. Bülbülden oldım, dilim yoq. Soy-sopumdan uzaqlaştıq, Ah çekmegen künüm yoq. В районе инструментального проживало так много крымских татар, что на базе местной 58-й школы, параллельно с отделением крымско-татарского языка в институте имени Низами, был создан пилотный проект, по которому студенты Татлита проходили в школе практику. Birinci klasstan mına bu mektepke qatnaşıp başladıq. Episi şu maallende maallede turğan balaları şu mektepte oquy edi. Gacinov Refat Asanoviç direktor bolıp çalıştı. Soñ mına yaqında, Alla ramet eylesin, Nagaşov Magomed Ametoviç köp yılları mında çalışa. Trud derslerini bere edi, bizge üyrete edi köp şeyler. Soñ fizkultura ocası Asanov Musa Asanoviç degen. 37 yaşığaçıq futbol oynadım. Mına endi 25 yıl futbol federatsiyada çalışam. Сейчас ни инструментального, ни абразивного завода не существует. Их здания разбирают, на месте строят новые предприятия и дома. Вот это вот была проходная на сам завод. Вот здесь вот уже понастроили новостройки, здания, дома многоквартирные. В 90-е годы большинство крымских татар вернулись в Крым, но немало и тех, кто остался в Узбекистане. Они стараются держаться вместе и не терять связь с родиной.